Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Diyos maray na hapon. Ako po si Antoinette Eduardo, asin uya ang bareta sa oras na ini. Ang pagkakaigwanin tultul na pampublikong sasakyan, arog kan modern public utility jeepney as in qualified drivers ang kabali sa Road Safety Action Plan kan Land Transportation Office. Susog Kinaga City LTO Chief Grace Rojas, magayon ang naging inisyatibo kan Land Transportation Franchising and Regulatory Board na magkaigwanin tultul na pampublikong lulunadan ang publiko para sa seguridad kan mga pasahero asin mga nagagamit kan tinampo. Ang LTO Naga ang kabali sa ginibong launching kasuodma kan modern public utility vehicle sa syudad ni Naga na nakatalaan subuot magbiyahe sa masunod na semana. Magayon ang initiative kang LTFRB, tanganing bakulang ini sa magayon ang satong mga vehicle. And siyempre, kay punta magkaigutan ng security, secure ang ating driver, passenger, and even other road users. Mientras tanto, ngunyan na summer, padagos subuot ang ginigibong pagbantay kan Land Transportation Office para masiguro ang salbadong pagbiyahe kan mga mabakasyon. Susog Kinaga City LTO Chief Miss Grace Rojas, kabali sa saindang regular na pinagigibo iyang roadside inspection, bako lang subuot ngunya na bakasyon kundi sa gabos na panahon. Permi po kaming nasa pag-monitor, road safety, roadside inspection, gabos po yaon yan sa satong. Yan ang mga bareta sa oras na ini. Padagosan ang mag-antabay sa GNN TV 48 Naga para sa iba pang mga bareta. Ako po si Antoinette Eduardo, Diyos mabalos kan sa indong pag-antabay. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.